Tin-Hungh haic, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic. Liuz, se gorngv norm nyungc zeiv bun mbuo mienh muoz-doic. Maaih dauh mienh yiem maiv norm deic-bung, haaix norm deic-bung yie mv gorngv, hnamv daaih mbuo hiuv nyei. Ninh gorngv taux ninh nyei maengc nor lorh nor, ninh hnamv daaih mv lauh ninh oix zuqc daic, ninh oix zuqc daic nyei jauv se nziex zuqc naeqc jaang daic. Ninh gorngv taux ninh maaih la'nyauv hnyouv camv haic yiem ninh nyei maengc. Yie fiev deix nzaangc bun ninh, yie gorngv naaic gaax ninh, meih daic meih mingh haaix aqv? Ninh mv oix dau. Mbuo naaiv seix zaangc maaih laanh laanh mienh maaih la'nyauv nyei. Mbuo maaih la'nyauv nzaic zingh yiem mbuo nyei maengc mouz dauh mienh. Liuz hnangv nor mbuo buatc jienv nyei dongh deix Ging-Sou wuov zanc Baulo yietc dauh sienx Tin-Hungh henv nyei mienh. Ninh zoux Tin-Hungh nyei gong benx gong-zoh. Mingh mingh daaih daaih tengx mienh daux gaux zorc baengc ninh nyei sic jauv, weic torngv lui-houx nyei sic jauv an baengc mienh nyei sin, baengc mienh yaac longx. Mv baac nqa'haav daaih taux ninh ganh butv baengc nyei ziangh hoc ninh daux gaux, yaac ziouc aqc duqv longx nyei mienh muoz-doic hnangv nor. Liuz mbuo mouz dauh mienh maaih la'nyauv nyei sic maaih nzaic zingh yiem mbuo buonc-buonc mienh. Maaih dauh mienh, ninh maaih la'nyauv nyei sic problem yiem ninh nyei maengc. Kouv gorngv mv fungc aqv. Ninh hnamv gorngv ninh oix zuqc mingh lorz taux counseling, maaih dauh counseling liuz nyei. Ninh hiuv duqv mv dauh janx ninh mingh lorz daaih tengx ninh bun jaiv ninh nyei nzaic zingh gu'nyuoz dongh ninh maaih nyei yiem ninh hnyouv gu'nyuoz. Liuz nor ninh mingh gengh cingv nyaanh jaaix nyei mv baac mingh taux buangh wuov dauh janx. Dauh janx gorngv mbuox ninh, ih hnoi yie mv gaengh mbuox meih haaix nyungc, mv baac dieh hnoi yie daaih mbuox meih. Mv baac ih hnoi yie gorngv yietc nyungc bun meih hnamv jienv. Meih cuotv mingh, meih gunv zueih laangz ngaengv jienv mienh nyei biauv nyei gaengh mingh taux, meih mienh yietv koi gaengh daaih naaic gaax meih, meih qiemx zuqc haaix nyungc. Meih zuqc gorngv mbuox ninh, tov meih mbuox taux baengh orn nyei jauv yie. Hnangv haaix nor zoux mbuo cingx daaih baengh orn, haih duqv baengh orn deix yiem naaiv seix, naaiv baamh gen, weic zuqc yie maaih nzaic zingh camv, la'nyauv nyei sic yiem yie nyei maengc daaih lauh haic aqv. Yie maiv haih noic duqv hingh jiex. Liuz nor, daauh buonc ninh hnangv nor gorngv liuz deix gorngv, meih daaih dorngc mienh nyei, daaih dorngc biauv mienh naaiv, yie mbuo meih daaih zuqc wuov dongh la'nyauv jiex wuov buonc mienh nyei, nzaic zingh hlo jiex wuov buonc mienh, yie mbuo biauv zong gu'nyuoz jueiv yaac la'nyauv, i hmuangv zungv la'nyauv, yie mbuo ong gux zungv la'nyauv mienh, meih daaih dorngc mienh mingh ga'hlen, yie mbuo yie mv maaih nyungc. Aengx mingh dieh buonc, mingh taux dieh buonc dorng dorng ngaengv liuz naaic gaax, deix mienh koi gaengh naaic meih qiemx zuqc haaix nyungc? Yie qiemx zuqc mienh tengx yie jaiv nyei nzaic zingh dongh naaiv la'nyauv jiex yiem yie nyei maengc naaiv, yie mv hiuv duqv gorngv hnangv nor ziangh naaiv haih daic fai nyei jauv naaiv hnangv nor la'nyauv jiex mingh nor, yie nziex mv haih maaih maengc ziangh naaiv seix zaangc. Se gorngv mbuo maaih nyungc cong-mengh tov mbuox yie mangc gaax hnangv nor tengx duqv yie ganh. Dauh gorngv, o ho, meih daaih dorngc biauv nyei. Yie mbuo biauv zong mienh dongh la'nyauv jiex wuov buonc mienh nyungc. Mingh naaic juqv siec buonc, yietc buonc maiv maaih nyungc. Yietc buonc maiv maaih, haaix buonc nyei dongh gorngv maaih la'nyauv jiex. Naaic mbu'ziex buonc naaic leiz go gorngv taux yie mbuo mv buonc mienh daaih dongh yietc buonc la'nyauv jiex, maaih nzaic zingh maaih la'nyauv nyei sic camv jiex yie mbuo biauv zong mienh. Naaic juqv siec buonc maiv maaih. Naaiv jienv diex nor naaiv pov nzuonx buangh ninh nyei counseling, meih lorz duqv mi'aqv. Ninh gorngv yie meih mingh juqv siec buonc mv maaih yietc dauh maaih. Mv maaih yietc dauh gorngv ninh mv maaih, maaih njien-youh yiem naaiv biauv zong mv maaih jiex. Wuov dauh gorngv mbuox ninh, ih hnoi yie mbuox meih, mv maaih nyungc. Mv maaih haaix dauh maaih baengh orn orn-lorqc nyei yiem naaiv baamh gen, mv maaih yietc dauh aqv. Yie zoux counseling yie mbuox meih gorngv mv maaih nyungc. Aeqv, meih ganh oix zuqc diev hnangv. Meih zuqc diev longc. Diev longc taux baengh orn nyei jauv, orn-lorqc nyei jauv, meih zuqc diev longc. Cuotv liuz Yesu Tin-Hungh mv maaih. Tin-Hungh haih tengx. Yesu haih njoux meih. Yesu haih mbuox meih, mv maaih haaix dauh haih mbuox. Hnangv nor yie gorngv mbuox daaih, ninh gorngv yie nor nyei maengc nor, yie hnamv daaih mv lauh zuqc naaic jaang daic, yie gorngv meih daic mingh mingh haaix. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic mbuo mangc buatc dongh deix nzaic zingh nyei jauv, mbuo mv baamh mienh mbuo mv maaih haaix dauh biaux duqv mouz dauh mienh buangh nyei nzaic zingh nyei jauv, la'nyauv nyei sic. Mv Mv baac se tov hnangv nor mbuo mangc jienv Baulo ninh gorngv taux la'nyauv nyei sic yiem ninh nyei maengc fai hnangv haaix nor mbuo mangc. Yiem naaiv da'nyeic Ko^lin^to Sou mbuo buatc da'yietv zaang da'faam yiemc mingh taux da'luoqc ninh gorngv, mbuo oix zuqc ceng mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Die Tin-Hungh. Ninh gorngv, dongh korv-lienh mienh nyei Zaangc Diex, yaac zanc-zanc orn mbuo nyei hnyouv nyei Tin-Hungh. Mbuo maaih nyungc-nyungc kuonx naanc, ninh oix orn mbuo nyei hnyouv weic bun mbuo aengx haih orn buangh zuqc nzaic zingh kuonx hnyouv naanc, kuonx naanc zingh nyei mienh nyei hnyouv. Tin-Hungh hnangv naaiv nor orn mbuo nyei hnyouv, mbuo yaac hnangv wuov nor haih orn mienh nyei hnyouv. Ninh gorngv, mbuo hnangv haaix nor caux Giduc juangc maengc, juangc siouc kouv, caux mbuo yaac hnangv wuov nor duqv kaux Giduc duqv Tin-Hungh orn hnyouv camv. Ninh gorngv se gorngv yie mbuo siouc kouv se weic bun meih mbuo duqv orn hnyouv yaac duqv njoux. Se gorngv Tin-Hungh orn yie mbuo nyei hnyouv se weic bun meih mbuo duqv orn hnyouv yaac tengx meih mbuo maaih noic diev kouv naanc yie mbuo, hnangv yie mbuo nyei wuov Die. Hnangv nor mbuo buatc dongh deix Ging-Sou naaiv Baulo daux gaux nyei waac, Baulo fiev fienx bun Ko^lin^to jiu-baang hnangv jangx gorngv nor. Mbuo yiem naaiv buangh naaiv, yiem naaiv seix zaangc naaiv, mbuo caux jienv nzaic zingh juangc jienv yiem, mbuo caux nzaic zingh juangc nyanc hnaangx, juangc dieh, juangc biauv. Mbuo caux la'nyauv nyei sic hnangv naaic. Mbuo hnamv mangc gaax hnangv nor, hnangv norm dorngx haih maaih baengh orn. Mbuo mv maaih yietc norm dorngx haih cengx duqv mbuo maaih baengh orn yietc deix, maaih njien-youh deix, weic zuqc mbuo caux la'nyauv nyei sic juangc biauv mi'aqv. Yiem ih zanc caux la'nyauv nyei sic juangc dieh nyanc hnaangx mi'aqv, juangc yiem mi'aqv. Mbuo maiv haih aqv, mbuo maiv haih simv duqv ndutv gorngv, o, yie naaiv mv maaih aqv, yie mv maaih la'nyauv sic, yie mv maaih you-nzauh, yie mv maaih kuonx, yie mv maaih yiem norm seix zaangc naaiv. Liuz nor, hnangv nor caux Baulo fiev deix fienx bun Ko^lin^to jiu-baang ninh gorngv taux gorngv, mbuo nduqc nyungc, meih buangh nzaic zingh, yie yaac buangh. Hnangv haaix nor haih duqv? Haih maaih mienh daaih kuinx gorngv mbuox mbuo, o, meih nzaic zingh nyei jauv meih oix zuqc hnangv nor diev oc, meih oix zuqc hnangv wuov nor diev. Mienh mv haih mbuox mv zuqc. Mv baac Tin-Hungh, Ziouv Yesu haih mbuox meih. Ziouv Yesu haih orn mbuo nyei hnyouv tengx mbuo ganh haih mengh baeqc gorngv mv deix jauv naaiv mbuo oix zuqc hnangv haaix nor yiem tengx daaih haih simv duqv ndutv dongh deix nzaic zingh nyei jauv. Mv deix nzaic zingh nyei jauv simv ndutv, mv baac meih hnangv haaix nor haih simv nyungc? Hnangv haaix nor haih simv? Liuz mbuo simv ndutv nyei ziangh hoc, mbuo zuqc tov Tin-Hungh. Tin-Hungh haih orn mbuo nyei hnyouv yiem mbuo nyei maengc gu'nyuoz zoux gong haih tengx mbuo diev duqv jiex, maaih noic diev duqv hingh nzaic zingh nyei jauv. Mbuo mienh muoz-doic, yiem naaiv mbuo buatc Baulo ninh hnangv nor gorngv, se gorngv mbuo buangh zuqc nzaic zingh nyei orqc nyei ziangh hoc, mbuo zuqc ceng Tin-Hungh. Baulo ninh gorngv, hnangv haaix nor zoux orqc? Maaih deix ziangh hoc mbuo buangh zuqc nzaic zingh naaic, mbuo hnangv haaix nor zoux? Maaih deix mbuo hemx, maaih deix mbuo zioux, maaih deix mbuo hnangv haaix nor gorngv haaix nyungc fai, maaih deix mbuo wuom-mueic liouc cuotv yiem mbuo nyei maengc. Mienh mv buatc, mv baac mbuo wuom-mueic liouc yiem mbuo nyei hnyouv aqv. Nzaic zingh nyei jauv la'nyauv taux ndongc naaic. Mv baac Baulo ninh gorngv taux mv zeiz wuom-mueic, mbuo yaac mv zeiz zioux yaac mv zeiz hemx, mv baac mbuo zuqc baaux nzung ceng Tin-Hungh. Se zoux haaix nyungc mbuo mienh muoz-doic, mbuo buatc mv maaih yietc nyungc yiem naaiv seix zaangc haaix dauh doh naanc nyei mienh, ndortv naanc nyei mienh baaux nzung. Mv baac mbuo Yesu mienh zoux duqv nyei, mienh muoz-doic. Mbuo Yesu mienh se gorngv mbuo za'gengh zien-zien yiem Tin-Hungh nza'hmien nor, ndortv naanc nyei ziangh hoc mbuo zuqc baaux nzung. Mbuo mv zeiz baaux nzung hnangv baamh gen nyei nzung, laanh bun laanh deix mbuo, mv baac mbuo baaux nzung ceng Tin-Hungh. Zoux haaix nyungc hnangv nor zoux, mienh muoz-doic? Se gorngv mbuo hnangv nor zoux naaic, mbuo nyei nzaic zingh nyei jauv hnangv haaix nor yiem? Se gorngv mbuo hnangv nor zoux nor, mbuo nyei nzaic zingh nyei jauv faix jienv njiec, faix jienv njiec, meih la'kuqv jienv mingh. Liuz nor ninh yaac go jienv mingh, go jienv mingh, weic zuqc meih baaux nzung ceng Tin-Hungh nyei sienx fim yiem meih nyei maengc hlo jienv faaux. Liuz nor dongh deix nzaic zingh meih faix jienv mingh. Mienh muoz-doic, hnangv nor Baulo se gorngv mbuo buangh zuqc nzaic zingh naaic, mbuo zuqc ceng Tin-Hungh, baaux nzung ceng Tin-Hungh. Mbuo baamh mienh maiv haih maaih mv deix jauv aqv. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo mouz dauh mienh, mbuo Yesu mienh, mbuo maaih Tin-Hungh mbuox mbuo hnangv nor ninh gorngv, Mbuo nyei nzaic zingh ziouc faix jienv njiec yaac zaamv jienv mingh. Ninh gorngv taux mbuo hnangv naaiv nor zoux ziouc bun mbuo nyei hnyouv hingh jiex daaih oc. Mbuo hnangv nor hingh aqv. Mbuo hnangv nor zoux nor mbuo nyei hnyouv hingh aqv. Hingh jiex dongh mv deix nzaic zingh nyei jauv, la'nyauv nyei sic. Mbuo mienh muoz-doic mbuo mangc mv nangc buatc mienh nyei hnyouv. Mbuo buatc maaih deix ziangh hoc mienh, mienh njien-youh nyei mv baac mbuo mienh waac gorngv njorm jienv wuom-mueic, yiem jienv mbuo nyei maengc. Mienh buatc mbuo nyei hnyouv, nduov, beih zaangc mienh mv buatc mbuo nyei hnyouv. Mbuo nyei hnyouv maaih mbu'ziex nyungc la'nyauv, maaih mbu'ziex nyungc nzaic zingh. Hnangv nor mienh naaiv hiuv mv baac Tin-Hungh hiuv nyei. Tin-Hungh oix bun mbuo nyei wuom-mueic naaic nqaai, hnangv haaix nor haih nqaai. Liuz se gorngv meih hnangv nor zoux nor, wuom-mueic, meih nyei wuom-mueic nduov zaamv jienv mingh. Liuz meih nyei hnyouv nyei jauv, meih benx orn hnyouv nyei jauv faaux daaih yiem meih nyei maengc. Mienh muoz-doic, naaiv Baulo ninh gorngv mbuox mbuo hnangv nor zoux. Ninh gorngv mbuo buatc Baulo ninh hnangv naaiv nor zoux, ninh ziouc hingh jiex nzaic zingh nyei jauv. Mbuo buatc Baulo hnangv nor. Baulo naaiv ninh hnangv nor zoux ninh duqv hingh jiex ninh nyei nzaic zingh nyei jauv weic zuqc Baulo naaic ninh zoux Tin-Hungh nyei gong buangh zuqc ziex nyungc naanc zingh. Buangh zuqc ninh gorngv taux, ninh gorngv, Yie buangh zuqc dorh mienh mingh bungx jienv caux saeng-kuv borngz jaax yie yaac zoux jiex. Maaih ziangh hoc yie taux ziex nyungc nyei nzaic zingh borngz jaax yie yaac zoux jiex. Ngorc hnaangx nyei kouv naanc yie yaac zuqc buangh jiex, zuqc mienh mborqv 39 bin, nzunc nzunc 39 bin ni fai mbu'ziex nzunc ni. Baulo ninh gorngv deix jauv zoux haaix nyungc Baulo maiv tuix bouc. Mbuo hiuv duqv taux gorngv zoux haaix nyungc Baulo ndongc naaiv wuonv zoux Tin-Hungh gong taux setv mueiz, weic zuqc mbuo Yesu mienh hnangv nor. Baulo ninh gorngv dongh deix jauv yie zoux duqv setv weic zuqc yie nzunc nzunc yie buangh nyei jauv yie ceng Tin-Hungh, yie baaux nzung ceng Tin-Hungh. Dongh deix jauv naaiv zoux bun mbuo haiz zaamv jienv mingh naaiv. Mbuo weic youh nzauh nyei jauv, kuonx naanc nyei sic yiem mbuo nyei jauv naaic haiz zaamv jienv mingh, haiz maiv maaih eix leiz bun mbuo gorngv haiz mun hnyouv gorngv. Mbuo mienh muoz-doic, se gorngv mbuo hnangv nor zoux, mbuo buangh zuqc nzaic zingh, mbuo kungx hnamv taux faix hnyouv nyei jauv, mbuo kungx hnamv taux mun taux ganh nyei hnyouv, hnamv taux gorngv mbuo dongh wuov laanc zinc wuov dauh mienh mbuo cingx daaih hnangv nor buangh fai? Mbuo kungx hnamv taux gorngv, O, yie mv maaih cong-mengh cingx daaih buangh mv deix nzaic zingh ndongc naaiv kouv fai? Weic zuqc yie jomc cingx daaih buangh mv deix nzaic zingh, mv maaih cong-mengh cingx daaih buangh mv deix nzaic zingh. Meih hnamv deix jauv naaiv zoux bun meih nyei dongh mv deix naaiv nzaic zingh nyei jauv hlo jienv faaux, hlo jienv faaux. Mienh naaic nzengc naeqv jangx daic ni, fai oc suicide ni, fai hnangv nor yietc zungv ninh kungx hnamv taux waaic nyei jauv yiem ninh mbuo nyei maengc. Hnangv nor mbuo se buatc ndongc maiv lamh hnamv nyei mienh aah, mv maaih Tin-Hungh yiem ninh mbuo maengc. Hnangv nor nzengc maiv lamh kaux dorngx, kouv jienv naaiv kouv jienv mingh hnangv. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo sienx Yesu maaih Tin-Hungh, maaih Ziouv Yesu nyei waac dorh mbuo, gunv mbuo maaih baengc tongx ndongc haaix hniev yaac baac, mbuo ceng Tin-Hungh. Liuz wuov nzunc hnoi nor mbuo cingx daaih nduov dongh deix nzaic zingh go jienv, go jienv, caux go jienv mingh. Hnangv nor mbuo buatc zoux dongh deix Ging-Sou naaiv longx nyei bun mbuo taux Baulo ninh gorngv deix waac naaiv tengx duqv mbuo yietc zungv Yesu mienh, bun mbuo haih mengh baeqc taux gorngv mbuo hnangv nor haih hingh. Mbuo hnangv nor mbuo haih hingh taux nzaic zingh nyei jauv. Mbuo mv mangc taux nzaic zingh nyei jauv naaic problem benx hlo yiem mbuo nyei maengc, mv baac mbuo mangc taux Tin-Hungh hlo yiem mbuo nyei hnyouv. Hnangv nor meih cingx haih hingh, mienh muoz-doic. Yie hnangv nor longc ciang jaax-youz ni, mbuo buatc ninh yiem duqv jiex nyei oc, mbuo buatc ninh yiem duqv jiex. Mbuo se gorngv mbuo daapc taux mv laengh heh naaiv, duqv taux mv yiemc lui-houx nor, mbuo seix daaih hnamv mangc gaax. Maaih deix ziangh hoc naaiv mbuo mienh muoz-doic, se gorngv yie ganh hnamv butv deix baav baengc, mv baac se gorngv mbuo mv daaih nyei biauv orn nyei hnyouv ni, fai yie zungv haiz faix hnyouv nzengc aqv. Maaih deix ziangh hoc mbuo zungv gorngv, O, ndortv sienx fim nor. Maaih ziangh hoc mbuo zungv haiz nor gorngv, Aeqv, mv baac longc ciang jaax-youz nyei jauv hnangv nor, cai-doix guangc maengc. Aeqv, mbuo maaih mbu'ziex dauh meih orn hnyouv nyei fai? Mbuo buatc dongh deix Ging-Sou ninh gorngv taux Baulo gorngv, mienh ndortv naanc naaic, mbuo zuqc mingh orn hnyouv dorh Tin-Hungh nyei waac mingh kuinx ninh mbuo mingh caux ninh zoux doic, bun dieh hnoi mbuo buangh zuqc nyei ziangh hoc mienh aengx daaih hnangv nor orn mbuo nyei hnyouv. Oix zuqc buic orn hnyouv nyei gong, mienh muoz-doic. Mbuo zuqv jiex yiemc lui-houx, daapc jiex yiemc heh, laengh heh nor mbuo hiuv duqv nyei hnangv ndongc haaix kouv. Yie duqv jiex nyei weic zuqc yie nyei maa nzuonx nzunc, yie qiemx zuqc mienh muoz-doic, qiemx zuqc jiu-baang doic. Yie hnamv daaih jaax-youz yaac qiemx zuqc, aengx dieh dauh yaac qiemx zuqc nyei. Hnangv nor se mbuo hiuv duqv taux gorngv orn hnyouv laanh tengx laanh jienv nyei yiem mbuo Yesu mienh nza'hmien. Baulo ninh gorngv, se gorngv hnangv nor mbuo hnangv nor zoux naaiv, taux mbuo nyei hnoi Tin-Hungh yaac orn mbuo nyei hnyouv, aengx bun wuov deix mienh daaih orn mbuo nyei hnyouv, mienh muoz-doic. Naaiv se gorngv maaih deix mbuo zorqv gong cuotv hnoi i hnoi ni weic hnangv nor daaih tengx taux jaax-youz. Mbuo buatc dongh deix Ging-Sou mbuo buatc taux hnangv nor jienv nyei, mbuo buatc Baulo aengx fiev fienx bun taux Te^saa^lo^ni^gaa nyei jiu-baang, ninh gorngv weic nyungc-nyungc jauv mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Mienh muoz-doic mbuo, ninh gorngv taux gorngv weic nyungc-nyungc jauv mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Mv gunv meih maaih deix la'nyauv nyei sic, mbuo yiem naaiv seix zaangc naaiv hnangv jaax mbuo gorngv nor, mbuo naaiv caux la'nyauv nyei dorngx juangc dorngx yiem mi'aqv. Mv gunv meih buangh zuqc nzaic zingh nyei jauv, meih yaac laengz zingh Tin-Hungh. Meih buangh zuqc haaix nyungc, meih mv baac laengz zingh, oix zuqc mbuo maaih hnyouv laengz zingh Tin-Hungh se weic haaix nyungc? Hnangv jaax mbuo gorngv jiex daaih laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc dongh mv deix la'nyauv sic mbuo hnamv taux Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, mv deix jauv haih biaux yiem mbuo nyei sin cuotv, yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei hnyouv cuotv oc. Ninh gorngv yiem naaiv mbuo buatc da'hmz zaang naaiv, da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou mbuo buatc dongh deix Ging-Sou ninh hnangv haaix nor gorngv taux bun mbuo. Liuz nor mbuo doqc mangc yiem da'hmz zaang 16 mingh taux 17 mingh ninh gorngv, oix zuqc zanc-zanc orn-lorqc yaac oix zuqc maiv dingh liouh nyei daux gaux. Ninh gorngv, haaix zanc nor ninh gorngv, yiem nyungc-nyungc sic mbuo zuqc mv dingh liouh nyei daux gaux, mienh muoz-doic. Yie ganh nor, yie haiz dongh naaiv yie mbuo maaih taux nzaic zingh nyei ziangh hoc, yie yaac daux gaux gauh camv deix, yie tov zuiz, yie tov mbuox mbuo mienh muoz-doic yie hnangv nor. Se gorngv aac mbuo mv maaih nzaic zingh nyei ziangh hoc nor, hnamv daaih mbuo yaac gauh saa, yie yaac gauh saa. Liuz nor mbuo hnangv nor zoux nor, mbuo haiz mbuo jouh Tin-Hungh nyei qaqv. Dongh mv deix nzaic zingh nyei jauv yie haiz mv maaih haaix ga'hlen, mbuo nyei Ziouv Yesu aac, haiz zaam jienv, zaam jienv, aengx caux zaam jienv mingh hnangv. Mv baac mbuo haiz duqv Tin-Hungh orn mbuo nyei hnyouv, haiz mbuo haih yiem duqv jiex nyei, haiz mun nyei, mv baac yaac haiz diev duqv nyei, haiz nzauh nyei, mv baac maaih diuc hnyouv haiz yiem gu'nyuoz haiz njien-youh nyei nyungc, weic zuqc mbuo maaih Ziouv Yesu yiem mbuo nyei maengc. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo yiem naaiv gu'nyuoz naaiv mbuo maaih you-nzauh. Se gorngv mbuo kaux baamh gen nyei jauv, you-nzauh nyei jauv maiv haih dingh liouh. You-nzauh nyei jauv hlo jienv faaux hiaangx jienv mingh. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic mbuo kaux Ziouv Yesu, mbuo haaix zanc yaac haiz maaih la'nyauv nyei sic yiem mbuo nyei maengc, mbuo kaux mv dingh liouh. Zanc-zanc bun mv deix jauv maiv maaih hlo yiem mbuo nyei maengc. Mienh muoz-doic, naaiv jienv nyei Baulo hnangv nor gorngv taux ninh gorngv, mbuo yiem naaiv seix zaangc naaiv, taux nzaic zingh fai juangc dorngx yiem, hnangv jangx mbuo gorngv jiex daaih nor, taux nzaic zingh juangc jienv dorngx yiem, mbuo hnangv haaix nor haih hingh, mbuo zuqc daux gaux camv nyei, mienh muoz-doic. Mbuo zuqc zorqv mbuo nyei la'nyauv nyei sic bun faix mingh. Mbuo mv zeiz caux nzaic zingh gorngv waac, mienh muoz-doic. Maaih ziangh hoc mbuo caux nzaic zingh, caux la'nyauv nyei sic gorngv waac camv haic oc. Mbuo yiem maaih la'nyauv nor hnangv nor, laaix yie hnangv naaiv, laaix yie hnangv wuov, yie hnangv nor zoux cingx duqv hnangv naaiv, yie hnangv nor zoux cingx duqv hnangv wuov. Hnangv nor maaih deix mbuo, meih guaix yie guaix meih ni, mbuo guaix daaih la'nyauv nyei sic, mbuo caux daaih la'nyauv nyei sic gorngv waac camv haic. Mv baac mbuo yaac mv jangx taux Tin-Hungh gorngv waac gauh camv jiex dongh mbuo caux la'nyauv nyei sic gorngv waac nyungc, mienh muoz-doic. Maaih ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv nor zoux. Mbuo caux maaih la'nyauv nyei sic, mbuo maiv dungx caux la'nyauv nyei jauv gorngv waac. Mv baac mbuo caux Tin-Hungh, Ziouv Yesu gorngv waac gauh camv jiex, bun daaih la'nyauv nyei sic mbuo maiv caux ninh gorngv camv yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo caux la'nyauv nyei sic gorngv waac camv, dongh mv deix jauv hlo jienv faaux yiem mbuo. Hnangv mbuo yaac haiz maaih dauh mienh baaux nzung nor gorngv, se gorngv mbuo nyei douz, yiem wuov cong-mengh waac yaac hnangv nor gorngv, se gorngv hnangv norm dauh nzauc maaih ndiangx, wuov norm dorngx douz yaac daaih. Hnangv nor se gorngv mbuo fih hnangv nyei, se gorngv mbuo nzaic zingh nyei jauv, mbuo mv dorh nzaic zingh nyei jauv daaih gorngv gu'nyuoz, ninh daic mi'aqv. Se gorngv mbuo maaih nzaic zingh yiem mbuo nyei biauv gu'nyuoz, njiec qaqv zorqv nzaic zingh daaih gorngv yiem mbuo gu'nyuoz biauv zong hiaangx jienv mingh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo mouz dauh mienh maaih nzaic zingh, mv baac mbuo mv zorqv mv deix nzaic zingh daaih gorngv yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo bun ninh zaamv mingh nyungc, mbuo buatc hnangv nor, mienh muoz-doic, mbuo buatc jienv nyei dongh deix Ging-Sou nyei waac tengx mbuo Yesu mienh nzaic zingh nyei jauv haih faix jienv njiec yiem mbuo Yesu mienh nyei mbu'ndongx. Mbuo buatc Singx Nzung Sou 103, mbuo buatc dongh yiemc Ging-Sou mangc gaax Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv. Yiem 103 mbuo buatc yietc 12 taux 13 ninh gorngv taux, ninh gorngv dongh bun leiz faaux oc, ninh gorngv dongh bun leiz faaux, bung ndongc haaix go, ninh zorqv mbuo zoux dorngc nyei zuiz guangc ndongc wuov go. Ninh gorngv, Die hnangv haaix nor korv-lienh fu'jueiv, Ziouv yaac hnangv haaix nor korv-lienh taaih ninh nyei mienh, dong bung faaux ndongc haaix go. Mbuo nyei nzaic zingh Tin-Hungh yaac zorqv guangc ndongc wuov go. Tin-Hungh ndongc haaix korv-lienh mbuo, ninh gorngv mbuo baamh mienh ndongc haaix korv-lienh fu'jueiv, Tin-Hungh yaac hnangv wuov nor korv-lienh dongh wuov sienx ninh wuov deix mienh. Hnangv nor mbuo buatc jienv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo zuqc bieqc hnyouv taux gorngv Tin-Hungh ndongc haaix korv-lienh mbuo. Mbuo hnangv nor bieqc hnyouv taux Tin-Hungh korv-lienh mbuo nyei jauv. Mbuo haih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh korv-lienh mbuo nyei jauv, mbuo zuqc bieqc hnyouv taux mbuo korv-lienh mbuo nyei fu'jueiv. Mbuo mienh muoz-doic mv deix jauv, mv deix Ging-Sou naaiv jienv nyei bun mbuo. Tin-Hungh korv-lienh mbuo nyei jauv naaiv, Tin-Hungh oix zorqv taux mbuo la'nyauv nyei sic guangc ndongc haaix go. Ninh gorngv taux dong bung faaux leih ndongc haaix go, Tin-Hungh zorqv mbuo nyei la'nyauv guangc ndongc wuov go bun mbuo. Ninh gorngv deix naaiv benx cong-mengh nyei waac. Liuz Tin-Hungh oix zorqv mbuo la'nyauv nyei sic guangc go nyei, maiv bun daaih fatv mbuo. Hnangv haaix nor zoux, mbuo ganh oix zuqc ceng Tin-Hungh maaih la'nyauv nyei sic, bun deix la'nyauv nyei sic haih go taux yiem mbuo nyei maengc. Mbuo buatc dongh deix Ging-Sou ninh gorngv Ziouv yaac hnangv wuov nor korv-lienh taux taaih ninh nyei mienh, weic zuqc mbuo hnangv nor zoux Tin-Hungh oix korv-lienh taux mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo yaac bieqc hnyouv taux Tin-Hungh korv-lienh mbuo nyei maengc, wuov deix jauv ziouc zaamv jienv mi'aqv. Ninh gorngv taux mbuo hnangv naaiv nor zoux tengx ganh nyei fu'jueiv, Tin-Hungh yaac hnangv wuov nor tengx mbuo benx ninh nyei naamh nyouz. Mienh muoz-doic, mbuo buatc jienv nyei dongh deix Ging-Sou nyei waac, mbuo daaux zinh mingh mangc. Mbuo aengx daaux zinh mingh mangc, mbuo buatc dongh deix Ko^lin^to nyei sou, jangx mbuo doqc jiex daaih. Liuz mbuo buatc fih hnangv nyei yiem naaiv da'yietv zaang, da'yietv zaang mbuo buatc Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'yietv zaang yiem da'cietv yiemc mingh ninh gorngv taux dongh deix, ninh gorngv da'cietv yiemc ninh gorngv, Yie mbuo ziouc weic meih mbuo zanc-zanc maaih lamh hnamv dorngx, weic zuqc yie mbuo hiuv duqv hnangv meih mbuo maaih buonc caux yie mbuo siouc kouv, meih mbuo yaac maaih buonc duqv Tin-Hungh orn hnyouv hnangv ninh orn yie mbuo hnyouv nyei, yie mbuo nyei hnyouv nor. Ninh gorngv se gorngv mbuo maaih buonc hnamv Tin-Hungh, korv-lienh taux Ziouv Yesu zuqc siouc kouv nyei jauv nyungc, mbuo maaih nyungc hnyouv nor, Tin-Hungh yaac maaih nyungc hnyouv korv-lienh taux dongh mbuo siouc kouv nyei mienh, dongh mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx buangh zuqc naanc zingh nyei mienh. Tin-Hungh yaac hnangv nor korv-lienh mbuo. Mienh muoz-doic, mbuo buatc dongh deix Ging-Sou ninh gorngv taux jienv nyei, ninh gorngv taux, Yie mbuo yiem hnyouv haiz hnangv zuqc ding daic daix daic mv baac naaiv se weic bun yie mbuo maiv kaux yie mbuo ganh, se bun yie mbuo kungx kaux Tin-Hungh, dongh haih bun daic mingh aengx nangh daaih nyei wuov dauh. Ninh gorngv, ninh njoux yie mbuo leih ndutv ciouv haic hoic maengc nyei sic. Ninh aengx oix njoux yie mbuo, yie mbuo maaih lamh hnamv aengx njoux yie mbuo. Ninh gorngv, yie mbuo maaih lamh hnamv nyei, ninh aengx njoux yie mbuo ziex nzunc aengx taux ziex nzunc. Naaiv yie mbuo maaih lamh hnamv. Mbuo mienh muoz-doic, maaih deix ziangh hoc mbuo maiv lamh hnamv. Mbuo mv zorqv Tin-Hungh nyei waac daaih nor, mbuo hnamv daaih maaih haaix ndau maiv lamh hnamv. Mbuo mv zeiz zorqv Ziouv Yesu nyei maengc, waac an mbuo nyei hnyouv, mbuo hnangv nor maiv lamh hnamv dorngc, mbuo mienh muoz-doic. Yiem naaiv seix zaangc naaiv, mienh guai mienh, tov zuiz, ninh mbuo mangc mv faaux mueic mienh hngongx mienh. Mienh benx mienh, ninh mbuo yaac mangc mv faaux mueic mienh jomc mienh. Zien-zien nor, mienh benx mienh naaiv qiemx zuqc mienh jomc mienh. Mienh guai mienh qiemx zuqc mienh hngongx mienh. Mv baac ninh mbuo tiuv daaih, Mienh guai mienh mangc mv faaux mueic mienh hngongx mienh. Hnangv mienh benx mienh mangc mv faaux mueic mienh jomc mienh. Hnangv mbuo hnangv nor mbuo laanh hnamv, mbuo maiv laanh hnamv dorngc. Weic zuqc mbuo yaac dongh wuov hngongx wuov dauh, yaac dongh jomc wuov dauh. Se gorngv mbuo kaux baamh gen nyei jauv nor, mbuo hnangv nor mbuo maiv laanh hnamv dorngc. Mv baac mbuo mv zeiz kaux baamh gen nyei jauv, mbuo kaux Tin-Hungh. Mbuo kaux Tin-Hungh nor, weic zuqc Tin-Hungh ninh maiv hnangv naaic hnangv, maiv hnamv taux baamh mienh nyei jauv hnangv mbuo baamh mienh hnamv. Tin-Hungh korv-lienh taux mbuo ndortv naanc nyei mienh, korv-lienh taux mbuo jomc nyei mienh, korv-lienh taux mbuo hngongx nyei mienh. Hnangv nor Tin-Hungh mangc taux mbuo dongh sienx ninh wuov deix, mv gunv meih jomc fai, gunv meih hngongx fai, mv gunv mbuo hnangv haaix nor fai, yietc zungv Tin-Hungh hnamv fih hnangv nzengc. Hnangv nor mbuo buatc jienv taux bun taux mbuo yietc zungv oc. Ninh gorngv, Baulo gorngv nyei waac mbuox Ko^lin^to nyei jiu-baang, yie mbuo buangh nyei jauv ndongc haaix, ndongc haaix kouv. Ninh gorngv hnangv ga'naaiv ngatv jienv zungv, hnamv daaih naaiv maah, noic duqv maengc cuotv aqv. Mv baac yie mbuo corc maaih lamh hnamv nyei nyungc. Weic zuqc hnangv nor, ninh gorngv duqv hnangv Yesu zuqc ding ding daic nor, mv baac hnangv nor, yie mbuo corc maaih lamh hnamv nyei. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo ndortv taux norm ziangh hoc nor, mbuo maiv lamh hnamv aqv. Laaic zuqc maiv duqv maengc ziangh aqv, mv baac mbuo aengx duqv maengc ziangh. Hnangv nor mbuo buatc jienv nyei bun taux mbuo Giduc mienh maaih nyungc sienx fim, maaih Baulo nyei sienx fim. Mbuo zungv haiz maaih ga'naaiv ndapv jienv mbuo hnangv mv maaih maengc duqv ziangh aqv nor, mv baac mbuo corc aengx duqv ziangh jienv. Mbuo buatc Baulo hnangv jangx gorngv jiex daaih nor, zuqc caux hieh zoih borngz jaax, zuqc caux baamh mienh borngz jaax, ziex nyungc zoux, zuqc ndortv wuom ndortv koiv. Mv baac Baulo ninh ih zanc ninh se gorngv taux gorngv dongh yie jiex daaih mv deix jauv naaiv yietc zungv yie duqv buangh jiex nzengc, weic zuqc yie yiem duqv jiex maaih maengc ziangh jienv. Ih zanc se yie kaux Ziouv Yesu hnangv, maiv zeiz gorngv kaux mbuo baamh mienh haaix dauh. Hnangv jangx mbuo doqc jiex daaih nor oc, mbuo mienh muoz-doic, mbuo buatc jienv nyei bun taux mbuo bieqc hnyouv taux dongh mv deix jauv, buatc hiuv duqv taux gorngv mbuo buangh zuqc la'nyauv nyei sic, mbuo hnangv haaix nor kaux haaix dauh. Liuz mbuo mangc buatc Lomaa Sou. Mbuo buatc Lomaa Sou nyei da'8 zaang, mbuo buatc 24 yiemc, mangc gaax dongh yiemc Lomaa Sou hnangv haaix nor gorngv taux yiem naaiv nyei 24 yiemc da'8 zaang ninh gorngv taux dongh mv deix nyei la'nyauv nyei sic bun taux mbuo. Ninh gorngv weic zuqc mbuo hnangv naaiv nor maaih lamh, maaih wuov lamh hnamv, mbuo cingx daaih duqv njoux. Se gorngv haaix nyungc buatc jienv nor, mbuo maiv zuqc hnamv taux wuov nyungc aqv. Hnangv naaic haaix nyungc, ninh gorngv haaix dauh buatc jienv dongh ninh hnamv taux nyei corc, ninh gorngv weic wuov nyungc maaih lamh hnamv nyei fai? Hnangv nor, dongh mv deix jauv naaiv, mbuo yiem naaiv gorngv naaiv, mbuo mv buatc. Mbuo mv buatc gorngv Tin-Hungh maaih haaix nyungc za'eix orn mbuo nyei hnyouv. Mbuo yaac mv buatc taux Tin-Hungh hnangv haaix nor zoux haaix nyungc cuotv daaih tengx mbuo. Mv baac Tin-Hungh nyei gong naaic dongh mbuo mangc mv buatc haaix nyungc tengx mbuo. Mienh muoz-doic, dongh mbuo mangc mv buatc haaix nyungc Tin-Hungh haih tengx mbuo, orn mbuo nyei hnyouv, jaiv mbuo nyei you-nzauh, bun jaiv mbuo nyei nzaic zingh nyei jauv. Jienv nyei bun taux mbuo mienh muoz-doic. Maaih dauh mienh ninh gorngv taux gorngv mbuo, maaih dauh nzunc doz mienh, ninh gorngv mbuo buangh zuqc la'nyauv nyei ziangh hoc mbuo hnangv haaix nor tov Tin-Hungh. Ninh kungx gorngv taux buangh zuqc nzaic zingh nyei ziangh hoc ninh kungx gorngv, Tin-Hungh aah! Yie hnangv haaix nor zoux cingx daaih haih duqv mv kang nzaic zingh nyei sic, la'nyauv nyei sic ndutv mingh? Ziouv Tin-Hungh lauh haic yaac mv haiz mv deix nzaic zingh haih ndutv ninh yiem maengc, mv deix la'nyauv nyei sic biaux yiem ninh. Se gorngv ninh hnamv daaih, ninh oix zuqc tiuv daaih daux gaux ganh nyungc. Tin-Hungh aah! Yie buangh mv deix nzaic zingh naaiv, Tin-Hungh meih hnangv haaix nor zoux? Tin-Hungh aah! Meih hnangv haaix nor zoux daaih bun yie buangh mv deix nzaic zingh? Tin-Hungh mbuox ninh, Tin-Hungh se mbuox ninh gorngv, mv deix nzaic zingh naaiv bun meih longx jienv mingh nqa'haav hingv. O mbuo mienh muoz-doic, maaih deix ziangh hoc mbuo buangh nzaic zingh, jauv kuv laaic duqv waaic jienv mingh. Mv baac nzaic zingh mv deix nyungc-nyungc waaic. Guai nyei mv deix nyungc-nyungc longx. Benx nyei mv deix nyungc-nyungc tengx duqv mbuo. Hnangv nor jienv nyei bun taux mbuo mienh muoz-doic, nzaic zingh mv deix nyungc-nyungc waaic taux yiem mbuo nyei maengc. Mv baac maaih deix longx nyei bun mbuo nyei nzaic zingh nyei jauv. Maaih deix mbuo mv duqv waaic, mbuo mv haih hiuv duqv waaic nyei jauv hnangv haaix. Mv baac mbuo duqv waaic liuz mbuo haih hoqc hiuv duqv taux gorngv waaic nyei sic se dongh haaix nyungc. Hnangv zanc nor, liuz mbuo buatc dongh mv deix ninh gorngv, Baulo ninh gorngv taux gorngv ninh hiuv liuz dongh mv deix la'nyauv nyei sic, ninh duqv buangh liuz, ninh hoqc hiuv liuz. Maaih camv norm dorngx Baulo ninh gorngv ninh maaih ziangh hoc ngorc, maaih ziangh hoc maaih daaih longc jiex ndaangc, maaih ziangh hoc zungv mv duqv yiem lamz benx, zungv mv duqv bueix njormh, mv baac maaih ziangh hoc bueix njormh camv jiex ndaangc. Baulo ninh gorngv taux dongh mv deix jauv yietc zungv ninh hiuv duqv nzengc, hoqc hiuv duqv nzengc. Mbuo mienh muoz-doic, hnangv nor mbuo Yesu mienh naaiv, Tin-Hungh njaaux mbuo hiuv duqv taux hnangv nor tengx taux mbuo sienx Yesu mienh maaih la'nyauv nyei sic. Ninh gorngv la'nyauv nyei sic mbuo se zuqc longc sienx fim, yietc zuoqv longc sienx fim tingx daaih haih tengx duqv mbuo mienh muoz-doic. Se gorngv mv maaih sienx fim, mienh gorngv deix jauv yaac mv tengx mbuo. Mienh aah, zunh Tin-Hungh doz ndongc haaix kuh muangx yaac haiz mv taux mbuo nyei maengc. Liuz weic zuqc mbuo mv maaih deix sienx fim nor, mbuo zuqc longc sienx fim ziepc zuoqv yiem Tin-Hungh nyei sienx fim weic tengx duqv mbuo. Ninh gorngv taux yiem naaiv Hipv^lu Sou mbuo buatc 11 zaang da'yietv mingh taux da'faam, ninh gorngv sienx fim se sienx dingc mbuo mangc maiv buatc nyei. Ninh gorngv sienx dingc mbuo maaih lamh hnamv oix duqv nyei za'gengh duqv, yaac sienx dingc mbuo mangc maiv buatc nyei za'gengh maaih. Ninh gorngv loz-hnoi, ninh gorngv loz-hnoi mienh weic maaih sienx fim, Tin-Hungh a'hneiv taux ninh mbuo nyei maengc. Ninh gorngv weic mbuo maaih sienx fim, mbuo cingx daaih mengh baeqc Tin-Hungh kungx gorngv cuotv waac hnangv ziouc zeix cuotv maanc muotc daaih hnangv naaic. Mangc duqv buatc nyei se yiem mangc maiv buatc nyei zeix cuotv daaih hopv dorh jiex Tin-Hungh. Ninh gorngv Tin-Hungh mbuo buatc, Tin-Hungh mangc mv buatc mv baac zeix cuotv naaiv dongh mbuo mangc duqv buatc mv deix ga'naaiv se Tin-Hungh zeix daaih. Hnangv nor Baulo ninh fiev fienx bun taux ziex norm jiu-baang. Mbuo buatc fiev Hipv^lu Sou mv dauh mienh naaiv, mbuo mv hiuv duqv dauh fiev mv baac ninh gorngv taux gorngv mbuo zuqc sienx dingc. Hnangv jangx mbuo gorngv jiex daaih ndaauv naaiv, mbuo zuqc sienx dingc dongh mv deix la'nyauv nyei sic naaiv yiem haaix daaih. Aeqv, mbuo hnangv nor zoux bun mv deix la'nyauv nyei sic haih faix jienv mingh yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo buatc la'nyauv nyei sic, mbuo buatc faix nyei mv baac mbuo dorh daaih comh, dorh daaih gorngv, dorh daaih wuov gorngv camv jiex ndaangc, bun mv deix la'nyauv nyei sic hlo jienv faaux, hlo jienv faaux. Aeqv, zoux bun mbuo hnyouv mun jienv mingh hnangv. Mienh muoz-doic, mbuo baamh mienh nyei jauv se hnangv nor. Se gorngv yie haiz meih diqv dien jauv mv baac yie dorh daaih gorngv camv jienv mingh, camv jienv mingh nor daaih hlo jienv mi'aqv. Meih gorngv bun wuov dauh muangx, yaac yietc dauh aengx camv yietc ndongh ndiangx, yietc ngaatv zaangc camv gorngv bun wuov dauh muangx, wuov aengx camv ngaatv ndiangx, aengx camv ndongh ndiangx, aengx zoux aengx gauh hiaangx deix. Mv nzunc hnoi meih nyei nzaic zingh naaic hlo jienv mingh, meih mv haih duqv taux zaamv aqv. Mbuo maiv zeiz hnangv nor, mv baac mbuo buangh taux nzaic zingh nyei jauv, mbuo taux Tin-Hungh gorngv waac. Tin-Hungh aac, mangc gaax yie buangh deix jauv naaiv meih hnangv haaix nor zoux tengx duqv yie. Liuz mbuo bun deix nzaic zingh naaiv zaamv mingh, mbuo buatc bun Tin-Hungh zoux hlo jienv faaux, dongh deix la'nyauv nyei sic ziouc faix jienv njiec. Hnangv nor mbuo cingx daaih haih duqv hingh taux nzaic zingh. Mbuo yiem duqv jiex naaiv baamh gen se weic mbuo kaux Tin-Hungh deix waac, mbuo yiem duqv jiex. Mienh muoz-doic, hnangv jangx gorngv jiex daaih dauh mienh naaiv, ninh gorngv taux mbuo ninh bueix njormh, ninh mv hiuv duqv gorngv njang ndorm naaic ninh haih duqv jiez sin fai mv duqv jiez sin ninh mv hiuv. Ninh funx jienv gorngv muonz naaic ninh zuqc daic. Mv baac ih ndorm sin daaih naaiv haiz laengz zingh nyei Tin-Hungh, ninh gorngv mv zuqc daic. Weic zuqc ninh nzaic zingh hlo haic, yie mv gorngv bun mbuo muangx, haaix maaih haaix nyungc, mv baac yie hiuv duqv gorngv ninh maaih haaix nyungc. Mbuo kaux Yesu, mbuo kaux Yesu, mv gunv meih nzaic zingh ndongc haaix hlo, mv baac mbuo maaih dauh Tin-Hungh gauh hlo mbuo nzaic zingh. Mbuo maaih buo joux nzutv nor nyei waac. Yietv nyungc, mbuo buangh zuqc maaih nzanc, nzaic zingh, mbuo zuqc baaux nzung ceng Tin-Hungh weic yietv bun nzaic zingh nyei jauv baaix jienv mingh. Ninh gorngv nzaic zingh tengx mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu zoux hlo. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux nor, nzaic zingh nyei jauv mv zeiz haih hlo, mv baac bun mbuo hiuv duqv taux gorngv Tin-Hungh gauh hlo mbuo nyei nzaic zingh. Liuz nzaic zingh tengx mbuo maaih sienx fim gauh nitv fatv Tin-Hungh. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo mv maaih nzaic zingh nyei mienh ba'laqc njien-youh haic naaic. Mbuo jiex naaiv jiex wuov mbuo oc guangc namx mbuo nyei Tin-Hungh. Mv baac nzaic zingh nyei jauv se bun mbuo hiuv duqv kaux Tin-Hungh. Naaiv benx longx nyei, mienh muoz-doic. Liuz mbuo nzaic zingh nyei jauv mbuo nengv haih biaux nduov yiem naaiv baamh gen, mv baac mbuo haaix zanc buangh zuqc nzaic zingh nyei ziangh hoc, mbuo mv duqv la'kuqv caux Tin-Hungh gorngv waac, mv baac mbuo zuqc guangc nqoi gorngv nzaic zingh nyei waac bun ninh leih go yiem mbuo nyei maengc. Mienh muoz-doic, se tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic. Se gorngv mbuo haaix dauh gorngv, O, yie gengh haiz nzaic zingh nyei jauv ba'laqc hlo yiem nyei maengc sung, liuz yiem ih hnoi mingh nor mbuo cuotv daaih daaih mangc gaax mbuo daux gaux buon leiz-baaix mienh tengx mbuo daux gaux bun deix nzaic zingh haih biaux yiem mbuo nyei maengc. Benx da'yietv nyungc. Da'nyeic nyungc se gorngv mbuo haaix dauh gorngv, Weic zuqc yie mv deix nzaic zingh naaic, yiem nyei maengc naaic yie haih kuonx jienv nyei hnyouv weic zuqc yie mv gaengh duqv zipv Yesu zoux nyei Ziouv, gaengh duqv jiex wuom nyei leiz zorc yungz jiex. Mbuo jiex wuom nyei leiz mbuo mv zeiz la'guaih duqv mingh fuqv fai dorh ndamv korqv wuom dox ninh nqorngv, mv baac mbuo za'gengh hnangv Ziouv Yesu nor ziemx njiec daic, ziemx njiec ga'ndiev zorqv cuotv daaih, mbuo nyei nzaic zingh ziangx mi'aqv. Tin-Hungh zuqc goux mbuo. Se gorngv haaix dauh mv gaengh duqv jiex wuom nyei leiz nor, mbuo ih hnoi jiex wuom nyei leiz naaiv yaac maaih wuom nyei. Mienh muoz-doic, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dieh norm อาทิตย์ mbuo zoix buangh jiex.